Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya, nalastawg ni Maribanang? Katuwan mag... Ngam di mulatan idandanon kan kwa na Marimilyang. Ay saan, Mari? Jack Idanog. Agasam, nagduduma ti silag na nagpipintas. Sakit adapay ribon-ribon na. Amo ka, inutang naladagi chay. Kat? Sakit parisan na iti bestida kunamlan turista. Ha? Sakit ag sunglass pay. Ngam, ha? Utang topay mo lang, puwa. Na, adaya-dakas mo't iti dayta. Okay lang mo't Maray. Nang runa tanapintas ni Maribanang. Iso abagay na launay. Agpaspasikat kit di kunamlan asino abak nang ket kapitan laeng nilakay na. Manulaeng ngay mati honorarium ni kapitan. Adda ka di dakas, ngay naramin na ken ka. Takasla kaguram. Ay, jak la magustuhan ti kinalastog na. At dalang di tarubayan na. Ngam agbistida ki daing iti nagpipintas. Para balay na tinagpipintas a bestida. Nade ka lastoga. Ay! Wun maray. Wun maray. Nakakatkatawa talaga ni Maribanang. Ay! Agraraman nga men. Ay na! Saan nga iso ti katawa ak Maray? No dikat si ka. Nakakatkatawa ka, bakit? Dakkel gayam ti apal mo ka ni Maribana. Saan ko nga palan? Apay ko mga palak ngay? Ha? Nong ka! Nay, Marikwanan, kita umday ta sumungan. Nakabistida manin, ha? Lastog ka talaga. Nakasilag pa'y itinagpintas asilag. At dapay ribon-ribon ti silag na. Puwa. Bagay na mo ti silag akalugong na. Uray ti bestida na. Marikwanang, gumatangakban iti kaimasan at tinapay mo. Wan Maray, mangpili ka kadagita naka-display. Sige. Daytoy Maray, 2 asupot. Kanayo namon iti gatas a powder. Daytay gatas a makatulong iti to lang, Wan Maray, ado tilakok akasta. Apaya di nakpampansinan, Maribanang. Marikwanang, at to'y tibayad ko. 1,000. Ang jak alaan ng tisoklek, ta advance kon. Ngamen, umayak tumanan gumatang. Sige ta ilistak ti advance mo. Tapno amok to ti ikisay ko. Ato yan ti gatgatang Maray. Sige, Marikwanang, innakon. Apay kanuday jay, Marikwanang. Apay akasla dinak nakita. Dinak pa'y pinansin, nga uray pinansin ko mag. Ama nga, no di nakalakayat apansinan. Nakabistida lay tinapintas. Di na kon pansinan. Wah! Lastaw ka talaga! Wen anti, napintas dagita na pilim abistida. Okay lang dagita para ken ka. Ay, mabalin ka din nga utang lang, kanakan. Basta sigurado abayadam anti. Tasyak ti madaksan kini Mrs. Lino di kagbayad. Sapay 5 abistida. Di kagdanag kaanakan, tagbayadak. Kaano ngay? Inton Domingo kan ikan ka iti advance alimagasaw. Alangarod anti, tay supot kon dagiti bestida yo. Ni panang-panangan day tamasabat ka. Nakabistida manun. Kan nakasilag iti ribun-ribunan. Ay, lumiklikak man lang. Dituyak man lamag nan.
Diyak kayat ang makasarita na yabanang pwa ha lastaw. Apay, Marituyang, ada aya basol ni Maribanang ken ka, tako na maalikliklikam. Diyan kayat apansinin, Maray. Masuruna ken kuana. Iti anyara saon. Iti panagbadbado na. Kunamlan asawa ti baknang. Ay unay kan, ay kat agkawus kamot a itikas, itikawus na. Buwan nga agpaysaw. Ay sige man. Ha? Ti kunanan sa kajak kabailan ti agbistida iti kas iti bistida na. Nagado a bistida kijay balay. Ay kat usarama, tapno di ka palakas ta. Ay saan ko nga apalan ni Banang Banangan. Masuruna na kuana. Ay, Marituyang, daytoy tilaglagipam. Awan ti rason, akasuron mo ni Maribanang, taawan mo't maday nga aramiden na ken ka. Ti kunam kit day, umapal kalaeng ken kuana. Gapaw ta nagpipintas dagiti bestida na. Idinto ta sika ket duduan sa laang ti bestidam. Anya dodwa. Kano nagadaw? Kaisuo mo nga roda. Tapno sardenga mo ni Maribanang, tawa mo basol na ken ka. Oh, adtoy, Maray. Ited ko ken ka. Bestida adinait ko. Ha? Ay. Oh, kita man. Nay, ay, wow! Nagpintas mo ta na bestida. Ay, talaga ang nalaing ka dressmaker Kapad pa, daday tasuot mga bestida, Maray. Katuan, linabaak mo tanday ta, Maray. Ready to wear. Ay, alaman ta isuot kon. Ay, agdadait ka gaya iti bestida. Ay, katuan, Maray. Tapno makalakaak. Gumatangak laangan iti tela. Tasya kun amismo ti agdait. Sabagay, nalaing kang agdait. O di may mayatan ti kasta. Saan unay nagastos? Ay, alaman nga ron, Maray. Ta isuot ko na iti abistida. Tapno agpada ta. Ay na, agyaman ak tamagustuam, Maray. Ni mat marito yang di adda di tadalan. Ay, igaggagaranan sakit ti lumabas, tapno makitak ti suot na abistida. Na. Ay, una yun day taabakit. Ang ay, bye-bye aklaang. Sakit adamot silag na anapintas. Kan adda pa'y ribon ti silag na. Ay, tinulad nak talaga. Agam ba? Bye-bye aklat ta. Jak pampansinan. Nay, nagmayatan Maribanang. Bagay kumot gayam to'y dinait mo abistida. Ay, umanay at talaga kanya. Medyo dakdakkel ti pamagem ngam iti siyak. Iso ani na yun naklatan ti inches na ididinait ko. Medyo lawlaw bastet. Ngem, ayos laang. Komportable at magisuot. Ay, agyaman akmat ata magustuham. Manungay ti bayad na daytoy, Mare. Anjak ipabayad, Marimilyang. Sagot ko ken ka. Uray ni Marikwanang, inikakmet. Iti kasta, agpapada tayo. Ken ikan kamot iti silag mo anapintas. Daytay adaribon na. Kas di ta silag mao? Ay katuan amaray. Ay, agpapada tayon kada Marikwanang. Ay umun awan dakas na. Katagyaman nak garud ta sinagutan nak iti bestida ken nagpintas asilag, Mare. Ha? Da Marimilyang ken Maribanang ti adda di tatirsina ni Marikwana. Sakit na agpapada ti bestida da atalaw. Na
Nang gatangan da nga ta. Taapay ngagpapada da. Sana kung ngagtuloy di tatirsina ni Marikwanang. Marituyang! Umay ka dito Nakita kan, iso adi kan lumiklay. Nakita nakgayam ni Marikwanang. Kanya nga ta. Umasidaga nga ta. Wano saan. Auntie Tuyang, adda ka manan? Umay ko na yunan tay utang ko abistida ka anakan. Ngam, adda pa'y utang mo at 3,000. Taninayunam iti 5 astilag. Tinutang mo iti abistida. Bayadak tulat ta. Kat umutang akmanin iti 5 pa abistida. Nagadumot tan, ante. Wen ka anakan. Jakla kaya ti paatiw iti kumari kalastaw. Ay, anyan, ante. Ay, di ka pa utangan. Agbayad ka pa'y. Binilin naktay boss ko asana kung ngagpautang. Ay unay ka na ya. Ala ka din ka anakan. Pautangan akong bayadak tumulaeng. Alaman laangan. Ngam, agbayad ka, ante. Naungat tay boss ko. Amangan no anya ti aramidan na kan no di ka agbayad. Di kagdanag. Agbayada. Kasangay ko inton Sabado, Marituyang. Katangay imay ka dito ibalay, imbitaran kan. Aya. Ay una. Umaya ka. Agbistida akman iti nakapimpintas maray. Ay. Amangan nuko na ni banang banangan nga agpaatiwakan kwa na. Ay, saan mo't makikumkompetensya kan ni Maribanang? Oo, anya katasanan. Ala, basta umay ka inton Sabado iti malam ta agraragsak tayo dito ibalay. Da kayo ti kasapaan nga imay, mga kumare. Inton madamdama pa'y kano dagiti daddo mga inimbitarak. Ay, wan maray. Ay, inay, aday ta ni Marituyang. Isuday ta sumungad. Ay na. Insuot yu at talaga dagita bestida nga inted ko Wen tap nagpapada tayaw. Word, nagpintas tupay. Yahaw! Happy birthday, Marimilyang! Agyaman nak, Marituyang. Nay, Marikwanang. Marimilyang. Nang gatangan niya, kita bestida yaw. Insagot ni Maribanang. Ay, wen, dinait na. Nagpintas. Na. Ay, anya nagpintas. Nagalas-topay. Saka nagalas-pay day tatila na. Lalakaan. Angam day to'y bestida. Ay, saus. Nangina. Di yung madlaw. na mangin insulto ka de, Marituyang. Pudno mo nga main. Aha, amok tupay matlaang nga utang dayta. Anya, Agpay sumay, tikunam, jak amaw, ay utang dayta. Gayam ko ni Mrs. Lay nga amo jay kaanakam. Kat nasauna kanyak nga imutang ka ijay pwesto na. Di na kumakayat, ngam pinautangan na kan, takaanakam jay sales lady na. ay, kwa. Oho, anya ko ma. Angam sa bagay, awan bibiyang ko. Anya ko ma. Nagadaw nga agpaiso ti ipaspasikat mo abistidam. Angam utang mag. Nalastog ka. Ay saan? Ibagbagak laeng ti pudno. Maribilyang, mabalin ka day apapanawom ni Maribanang. Jak magustuhan ti panagsasauna. Ay saan di ka agkastamari. No kayat mo, si kalaangan ti pumanaw. Ngamin, naragsak kami itay awan kapay. Ha? Kayat mo asawaan. Mas kanunungam ni banang-banangan. Gapo ka day, tinikan na ka itilalakan abistida. Nga iso day ta suot mo ita. Ay kuha, Maray. Nasaysaya at sano pumanaw ka na. Ngamin, kas itinakunak ita. Naragsak kami itay awan ka. Ngam itatagdakan kati. Apay nga, takaslaapaan na kami mo tayo. Kano inimbitanak mo? Takasangay mo ka nga ro. Wud, ngam
pumanaw kalaptan, Mare. Marituyang anya. Ala, agawid kan. Apay, di ka mabain ani Mari Milyang amis mo, timang papanaw kan ka. Ha? Ay, agawid kan, Mare. Tadi ka mang diribok dito. Takasangay ni Mari Milyang. Ay, kaslamasya, nagpaikit di ka ni Marituyang na pinagawin ko. Won Maray, nagalas ngamin ang ti ugali na. Ala, bayamon. Nasken met ngamin nga ikan iti pagpanunutan na. Tadarigat no di na makita ti kamalina. Apalan na kalaunay, Maribana. Ngabay, nagpipintas, nag-isusuot mo, abistida. Kat di na ko maibaga kanyak, taikak met iti bestida. Mapanakot is istoryaan iti tattao, analastugak kanaw. Won nga ruda, Nalabayan nyo ni Marituyang. Umay kayo kitita at picture tayo. Nangruna kat ang papada tayo iti bestida. Ay, won, Mari Milyang, nanruna ta bagay tayo atalo ti bestida. Ay, Ay na, agyaman na kada kayo. Tamagustuhan nyo ti dinait ko abistida. Ala, agpa-picture tayo karon. sige. Imayak, Marimilyang. Taumayak agsuriken ka. Tanagsauak iti maday iti birthday. Ammo, Mare, awan ti pilpilyag apakigayaman. Ngamno kasken ka ti ugalay, uray saanen. Ngamen, naglaing ka amang pirdi iti padam a tao. Nagado ti sasawam ka ni Maribanang, kat di nakamot an-anwan. Awan mo't basol na ken ka. Ay ikwa, Maray. Ken maaramid mo pa'y ti saan arumbag. Imutang kagayam iti agkakapintas abistida. Tapno laeng adda pangartap mo ken ni Maribanang. Ha? Awan mo't kit di bibiyang ko. Ta saan mo't asyak ti mangbayad. Ang imbagak laeng ngamin. Awan mo't makukwarta, Maray. Ha? Agpay sumad. Di kanto pa'y makagatang itinapintas at sinilas mo. At pa yun barot na tanapugsat. Ay kuha. Amo, Mare, naapal ka launay. Ngamdakas nga apal ti addaken ka. Agbalbaliw kan, Marituya. Ay nanatoyang. Tidakes nga apal, itunda na ka iti pakaibabainan. Ala, laglagi pam kumaday ka. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.